Pada kali ini saya akan membuat obat batuk tradisional. Bahan-bahan yang harus disiapkan yaitu teh, jeruk nipis, dan ada pula madu. Di sini saya menggunakan 2 sendok madu. Langkah pertama yang harus disiapkan yaitu kita panaskan terlebih dahulu air, tunggu sampai mendidih. Setelah air mendidih, matikan kompor dan diamkan beberapa menit. Tahap yang selanjutnya yaitu kita siapkan gelas dan masukkan potongan jeruk nipis yang telah dibersihkan tadi ke dalam gelas tersebut. Kemudian masukkan pula teh yang telah disiapkan tadi, lalu tuangkan air yang telah mendidih tadi ke dalam gelas tersebut. Kemudian diamkan larutan tersebut dalam beberapa menit. Setelah didiamkan, tambahkan madu ke dalam larutan tersebut. Setelah itu aduk larutan hingga merata. Dan yang terakhir, larutan siap untuk diminum. Itulah penyampaian penjelasan materi dari saya ucapkan terima kasih.